Kâo čum ruai anai, blung hlâo kâo hơ̆k mơak, ƀing ih krăp lăng kơ tơlơi pơhing anai, lĕ kâo mơi pơdah. Brơi mơi pơdah anai lĕ ƀu djơ̆ yua mă tơlơi soh arăng, ƀôdah yua dưm pô adih, ƀôdah plĕ pô anai ôh. Tơlơi anai mơi ruai hăng tơlơi sĭt nik, kơ abih bang bruă hăng lŏn čar Trung Quốc. Hơnai ih thâo, tui Trung Quốc, ñu có thể Yuan pia thiếu bạn, nhưng kẻ thù không thiếu, pơhiăp Yuan lĕ. Có thể thiếu bạn ñu lĕ, nhưng kẻ thù không thiếu. Yua pă ñu mơ̆ anŭn. Hơnai abih bang ih hmư̆ amăng truyền thông arăng pơdah kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Tar ƀar lŏn đa anai hil nač pơmă kơ Trung Quốc yua pă. Tui hăng Trung Quốc ta ƀuh ră anai ñu hmâo rin ƀu ôh Trung Quốc tơlơi dram gơnam, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi ƀơ̆ng huă, tơlơi hợp tác čar adih, hợp tác čar anai. Lĕ mŭt thương mại WTO ñu mơ̆ ring jia lu. Prăk ñu lu mơ̆. Yua anŭn. Yua ƀơi anŭn yua hơget lĕ. Ñu lu mơ̆ anai adih mơ̆. Rơgơi kơnơ̆ng kơnăk. Tơlơi pơdŏng pơphao, tơlơi prăp met mơnuih. Lu mơta hơnai thâo tui ngă rơbot lu mơta. Tơlơi rơgơi kơ Trung Quốc. Yua hiư̆m pă arăng tŭ hil kơ ñu. Sĕ anŭn. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah anai, met wa ayŏng adơi ah. Kơ tơlơi ană mơnuih tơpă pla anai. Yua mơ̆ng pă, yua mơ̆ng yua ngoại giao. Tơlơi jĕ giăm. Tơlơi đe lĕ jĕ jŭk. Tơlơi jĕ giăm hăng tơlơi puă tlao, hăng tơlơi ruă ruê, ñu ƀu kiăng hmư̆ kơ pô hlơi ôh. Abih bang kiăng ñu soh djơ̆. Yua anŭn, mă mơ̆ tơlơi anŭn yơh, amăng tar ƀar lŏn ala arăng hil nač kơ ñu. Ñu pơmĭn lĕ ñu yơh tui kơ abih bang. Ñu yơh kiăng ngă ƀă ču. Samơ̆ tơdah ñu thâo lăng kơ lŏn čar mơkŏn. Ñu hmâo tơlơi dah ñu hmâo mưu trí, ñu hmâo tơlơi pơmĭn. Thâo hluh, ñu ƀuh hăng tơlơi hrăm lŏn čar mơkŏn dơ̆ng. Ñu sĭt nik tơlơi ñu, lŏn čar ñu, ƀu hmâo pô hlơi kiăng hil nač kơ ñu. Anŭn yơh ta ƀuh hơnai, djăp čar, djăp anih hơnai hil. Tơlơi kơman tơ̆ tơbiă rai, hil kơ Trung Quốc mơ̆. Tơlơi ƀơi tơnao ia, anai adih. Mă akan anai adih hil Trung Quốc mơ̆. Pơngă pô tuh ră hil Trung Quốc mơ̆n. Yua mơ̆ng pă ñu hmâo anŭn. Anŭn tơlơi anai ta kiăng ƀuh. Abih bang bruă ñu ƀu hmư̆ kơ tơlơi arăng ôh. Jing ñu soh, ñu ngă djơ̆ sal. Ñu yơh thâo, ñu yơh ƀuh. Tơlơi anŭn anai ƀuh hmâo pha riâo ană tring ƀôn lan plơi pla ah, tui kâo kiăng kơ čum ruai anai. Brơi thâo tui kơ huyện Kbang, tỉnh Gia Lai. Phrâo hrơi tơm dih, ƀing kơnuk kơna mă kơ ană plơi pla ƀôn lan, brơi kiă kriê rưng. Samơ̆ kiă kriê tlê anŭn lĕ, prăk lĕ. Hiư̆m pă, ƀu brơi tơgŭ ôh. Sa čô pô ngă khua. Ñu anŭn lĕ pơdrŏng tăm yơh. Laih dơ̆ng, hăng tơlơi dram gơnam ñu lu, samơ̆ abih bang bruă anŭn ñu hơdip hăng ană plơi pla ƀu hiam hiư̆m pă, ană plơi pla hil. Nač tăp năng anŭn ruh sang anŏ tơ ñu. Anŭn ñu lĕ bruă kơ̆t kâo ngă. Yua ñu ta ƀuh kơ bruă ñu ngă anŭn adih. Samơ̆ pơjing ñu ƀơ̆ng. Mơnuih ƀing pơkŏn ƀơ̆ng. Mơnuih kơ lĕ ƀing tơpul kơ ñu anŭn ƀơ̆ng. Yua anŭn kơ huyện Kbang hmâo ĭt hră, lĕ kiăng hmâo rŭng răng, kiăng ƀu kiăng tlê ƀu brơi nhà nước kiăng kriê tlê dŏ ôh, kiăng mă kơ lĕ abih. Tơm boh hĕk kiăng pla, dram gơnam, tơlơi hơdip tơlơi phiăn kơ ană čri pê tơpŭ. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai ƀu hmâo pha riâo ană tring ƀôn lan plơi pla, ta hơdip mơnuih ta kiăng ƀu hmư̆ arăng ôh tlê. Hăng tơlơi puă tlao, hăng tơlơi ƀơ̆ng huă, hăng tơlơi dram gơnam. Anŭn anai lŏn čar Việt Nam hơnai hiư̆m pă. Ñu abih bang bruă ñu ngă, lĕ ñu pơtrŭn kơ ană plơi pla, kơnơ̆ng ñu pơtrŭn ñu kiăng tơlơi pơmĭn ñu pô. Ñu ƀu mă ôh, ñu pơtrŭn kơ ană plơi pla, ñu ƀu mă ôh tơlơi pơmĭn kơ ană plơi pla mơnuih mơkŏn. Ñu mă kơ tơlơi pơmĭn ñu pô yơh pơjing kơ arăng mơkŏn. Anŭn tơdah rĭm čô ayŏng adơi plơi pla ta, tơdah ta pơmĭn tui anŭn. Sĭt nik ta ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơ ayŏng adơi ƀôn lan ah. Mơ̆ tơ ñu ta kơnơ̆ng ha čô ta đôč arăng ha rơbâo čô. Ha rơbâo čô hiư̆m pă ta dưi mơ̆. Ta git, mơ̆ng pă ta git ñu. Ih khŏm mă pran jua čung nao kah. Ih mă pran jua tŭ mơnuih tơpul kah, tơlơi pơmĭn mơnuih tơpul kah, ih dưi ngă. Tơdah ih mă tơlơi pơmĭn ha čô ih yơh, anai tơm hơtuh čô dih. Sĭt nik ñu ƀu dưi sa mơta lơ̆k kơ đôč. Yua dah amăng mơnuih lĕ ñu pơmĭn ñu phara phara. Boh pơhiăp ta kar kaĭ mơ̆n. Met wa ayŏng adơi ah. Tui ta lĕ boh pơhiăp ană Jrai bê, yua hrơi ta anŭn. Hơnai ană Jrai bê Tây Nguyên, Tây Nguyên ta hơnai ta ƀuh kơ ƀuh lu tơlơi ruă ruê, mơi dŏ anih kơm, anih pă tơlơi sang krư̆ pơ Nam Hà dih. Wơ̆t anih mơi dŏ kar kaĭ mơ̆n. Anai đa lĕ anai. Đa lĕ gah Jrai. Kiăng pơhiăp tơlơi Jrai mơ̆n, boh pơhiăp Jrai mơ̆n. Pơ gah Đê, kiăng yua boh pơhiăp Đê mơ̆n. Pơ gah Drung, kiăng yua pơhiăp Drung mơ̆n. Pơ ƀing gah Bahnar, kiăng yua boh pơhiăp Bahnar mơ̆n. Kơhô, mơsĕ. Bơnông, mơsĕ mơ̆n kiăng yua pơhiăp Bơnông mơ̆n. Yua anŭn ta pơmĭn tơlơi anai đa abih bang bruă tơdah ta kơnơ̆ng ta pơmĭn tui anŭn đôč či, Yuan pia lĕ tơlơi pơmĭn cực đoan tui anŭn. Jing tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng prŭng kơ ta pô đôč met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ih thâo mơ̆ rơnŭk arăng yua hơget arăng dưm tơlơi phiăn tar ƀar lŏn ala. Čar Mi kar kaĭ mơ̆n. Čar hơnai lŏn čar Việt Nam kar kaĭ mơ̆n, ñu hmâo boh hră, ñu iâu anai tiếng boh hră phổ thông ñu. Abih bang arăng khŏm tôm nu. Samơ̆ tơlơi hiăp tui hluai, tơlơi hiăp tih tŭ, tơlơi hiăp tih tŭ, samơ̆ boh hră ñu arăng dưm hăng khŏm ha sa. Boh hră anŭn ƀu djơ̆ mă sa boh hră Bahnar, ƀu djơ̆ sa mă boh hră Đê, ñu boh hră ñu pơƀut hĭ tôm nu, tôm klôm. Anŭn kah arăng dưm, arăng brơi hră či lĕ ñu iâu anŭn, hră anŭn phổ thông ñu anŭn, hră pơphun Jrai lĕ. Anŭn ta tui ta pơmĭn lĕ ta pơmĭn ƀuh mơi anai kiăng hră čih boh hră mơi djơ̆. Gah Jrai lĕ boh čih boh hră mơi djơ̆, gah Đê lĕ boh hră mơi djơ̆. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng prŭng, kơnơ̆ng pơčut čur, kơnơ̆ng ta dưm tơlơi anŭn, mơnuih ring gah hil ta đôč. Anŭn boh pơhiăp Yuan ñu lĕ có thể thiếu bạn nhưng mà kẻ thù không thiếu. Anŭn ƀai anŭn ta yua tơdah ta pơmĭn tui anŭn ayŏng adơi. Ih kơƀah kơ kiao, samơ̆ mơnuih ayăt ih ƀu hmâo kơƀah ôh, yua hơget? Yua lĕ ih lĕ ih djơ̆. Pô dih, pô dih lĕ djơ̆. Samơ̆ mă tơlơi pô djơ̆, pô djơ̆ abih bang ñu ƀu thâo pơgôp ôh. Anŭn arăng klah kơđi ruă ruê mơ̆ng anai pơ anăp ta hmâo tơlơi rơngai lŏn rơngai tơlơi tơma khă anai tuh rĭm boh hră, rĭm tơlơi hiăp arăng pơƀut hĭ. Tơlơi Đê, Jrai, Bahnar, abih bang bruă arăng mă hơdôm ha sa mơ̆n. Arăng lăng boh hră, ƀu djơ̆ arăng mă lu kơ Bahnar, kăn arăng mă lu kơ Jrai, kăn arăng mă lu kơ Đê lĕ mơ̆n. Kăn arăng dưm lu kơ Bơnông lĕ mơ̆n, abih bang bruă boh hră čung, dưm jing hră phổ thông. Anŭn arăng brơi ta yua. Abih bang anŭn. Pơ tơlơi pơhiăp, tui hluai yơh. Ih Bahnar, ih hiăp tơlơi Bahnar, hmâo pô lĕ, ih pơgôp, ih hrăm, ih mơnuih. Tơlơi pơhiăp, ta juăt tơlơi pơhiăp Bahnar. Ƀu brơi kơ hiăp tơlơi Bahnar, kiăng hiăp tơlơi Đê. Ƀu pơdah, ƀu brơi hiăp tơlơi Đê, kiăng hiăp tơlơi Jrai. Tơlơi anŭn jing soh tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn boh hiăp Yuan, ih thâo boh hiăp Yuan hơnai. Kiăng Bình Định ñu hiăp pha mơ̆n, Huế ñu hiăp pha mơ̆n, tơdah ñu čih tui pơhiăp tui boh hră Huế anai hiư̆m ta ƀă ta mĭn. Tơdah ñu čih tui boh hră Nghệ An hiư̆m pă ta mĭn. Ñu pha ria anai ƀu djơ̆ tui boh hră anŭn truyền thống ôh. Yua anŭn, anŭn arăng mă boh hră truyền thống ană tring ƀôn lan, arăng pơƀut boh hră tôm klum. Pơ tơlơi hiăp tui hluai ta pơkiăng hiăp. Yua anŭn. Anŭn tơlơi mơi kiăng ruă ruê anai abih bang bruă brơi ta thâo mơ̆n, ta mă, anŭn ta mă ăt tơlơi pơmĭn ta pô. Tui ayŏng adơi ta pơwai ta kơ hmư̆ lu, ta ayŏng adơi ta đa lĕ tơ anai, đa lĕ tơ dih. Anŭn tơlơi anŭn anăm rŭng ôh kơ tơlơi anŭn, tơlơi anŭn kơ abih bang bruă. Met wa ayŏng adơi ta ƀing tơpul djă bruă arăng dưm tôm klum laih. Samơ̆ tơlơi anai anŭn ta kơnơ̆ng mă bruă pran jua hur har, thâo čang rơmang kơ abih bang bruă hăng tơlơi geh găl. Ta pơkơdơ̆ng hăng ƀing rŏh ngă sat ană Jrai bê ta. Tui anŭn ta kiăng. Ta ƀu kiăng ôh, kâo lĕ, kâo anai Jrai, kâo kiăng boh hră Jrai ta mơ̆n. Kâo anai Đê, kâo kiăng sa boh hră Đê, tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơtơnap ta pô, kơnơ̆ng rŭng răng ta pô đôč ayŏng adơi. Yua anŭn. Anŭn ƀing đa lĕ pơ Mi dih hiư̆m pă ñu. Boh hră ƀơi ñu yua. Pơ Mi dih lĕ abih bang bruă ta sa. Tơ kơ dŏ kơ pơ Mi nhập quốc tịch Mi kơ hrăm tơlơi Mi. Ih anai nhập quốc tịch Prăng lĕ ih hrăm tơlơi Prăng. Anŭn tơlơi phiăn. Ih dŏ sang arăng ih khŏm hrăm tơlơi arăng kah ih thâo mă bruă. Ih dŏ tơlơi Mi, ih dŏ čar Mi, ih khŏm hrăm tơlơi Mi, ih thâo mă bruă. Dŏ čar Nga, ih khŏm hrăm tơlơi Nga mơ̆, ih thâo mă bruă. Ƀu hmâo pha ra ôh ƀing Mi. Hơnai ih ƀuh ƀing Prăng, ƀing Nga đa ñu trŭn pơ Việt Nam, ñu khŏm hrăm tơlơi Việt Nam mơ̆, hrăm tơlơi Yuan. Anŭn kơ ñu thâo. Tơdah ta ƀu kiăng ôh hrăm tơlơi arăng tơlơi anai lĕ, jing abih bang bruă pơ kơtnap ta pô, thậm chí ia mơñum ta pô kăn hmâo lĕ mơ̆. Yua hơget, yua hăng tơlơi anai ta kơƀah, ta ƀu kiăng ta mưč kơ arăng. Tơlơi anai lĕ ta anăm mưč ôh. Tui kâo hmâo ruai ru lu lu wơ̆t laih ayŏng adơi. Abih bang ta anăm hil ôh kơ boh hră. Tơlơi pơhiăp kơ arăng, ta hil kơ bruă ñu ngă. Yua dah abih bang mơnuih hơdip lăn anai ñu tôm klôm. Jring, Jrai, Đê, Bahnar, Kơho, Stiêng, Sêđăng, Yao, Kinh, dân tộc Yuan, ƀing Yuan, sa, yap sa boh dân tộc mơ̆n. Ñu hmâo dân tộc Kinh, dân tộc Mông, dân tộc Mnông, dân tộc Jrai, dân tộc Êđê, sa boh dân tộc yơh rơdưm ană rĭ ƀun lan. Ñu hmâo dân tộc ta lĕ, dân tộc ta lĕ chung toàn nhân loại anŭn. Yua anŭn. Anŭn đa ta tŭ pơmĭn lŏ abih bang bruă anai hiam ta anai. Ta anai boh hră anai ta djơ̆ boh hră anai tơlơi anŭn anăm pơmĭn ta pơrŭng kơ anŭn met wa anŭn ƀun lan. Abih bang bruă arăng mă tôm klôm laih, samơ̆ tơlơi pơhiăp ta lĕ hiư̆m pă. Ta pơhiăp anăm brơi ôh mơnuih riêng gah ñu hil nač kơ pô. Brơi ta thâo tơlơi anai. Yua dah bruă ta anai lĕ pơthâo hrơi mông blan ta či hơ̆k mơak hăng tơlơi ta bưp tôm klôm kơnung djuai mơnuih ƀơi lŏn anai. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ta plơi pla ta dŏ čar tač rơngiao anai mơsĕ. Đa lĕ gah kring anai gah Plơi Ku, kâo dŏ gah Plơi Ku kâo. Đa lĕ kâo dŏ kơ Dak Lak kâo mă bruă plơi Dak Lak đôč kâo. Đa lĕ gah Čreo kâo mă bruă Čreo. Tơlơi anŭn yơh ta pơkah phung. Ta nao ƀĕ.